Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Momukwa kegotoka ime y'esaburuka eseni ya Nyanguru ensemo y'amatibo ewodi yabo barachinyari barichache ekaunti ya Kisii nigo bono bare nomoichano goetera ase abana batato banyarire koba bagotigwa chintakana ase abaibori babo banyara koba bagokwa ase amatuko makanyarire koba gakoera abwo ase omwana oyomo anyarete koba gakoiboruka are noboremo bw'amaiso korende omwana omonene onyarire koba gakororekana kare omouko ase amatuko a bwango iga ase bono anyarire koba gakoirwa chinyagitari ao ao korende goikera bono iga nigo anyarire koba gakoba omouko Abwo ase banyarire koba bagotigara amo nomochando omonene ase enchera eyemo y'okobarigeria endagera, abana abwo nigo bono banyarire koba bagotigara amo nomoichano omonge, korende ase enchera eyemo y'okoborwa endagera rituko gochia aase erinde. Neri neriogi ri'oyomo obo oyio onyara koba kagotwara oborema bw'amaiso bwango iga. Samaritha nengoroku Samuel onde ekenyakundi, inche nomoche kore ase omochie oyo, abaibori bane babete bagosira emiaka ya magega. Omochando oyo ochagete tu buna ebiagaso biachagete kong'atia eriso erimo nario riachagete, lakini ngakora omotienyi oyomo, nabegete akariogo nagorete ka one fifty nkabeka, rigaika rigatiga koroma lakini rikaa rikareta bono na erioki, lakini erimo riare korora, emetienyi ebere ekaera, eri rigachaka rirorio ndiare koroma, bono rikareta erioki, erioki eri nario riagendererete. Rikagenderera igo, ngaika bono nkasima, nkarora bono egesunte, nario riria nchagete kogenda nyagetari, nkagenderera gokorerwa matibabu, mpaka wa leo sasa haijapona. Nachakerete nyanchwa, eria ya amaiso, ritang'ani ekero riachagete erimo, ekero nacha nkarikerwa amariogo, tweka nka iga iga rende chibesa chikabora chia okogora amariogo aria. Bono ekero bono erinde riachia gocha, narioooo naende bono twachete bono tokagenda general bono. Ekero rende chisokoro sokoro yane naro toka bakarigia ebesa enke, bakang'ira general bono bagachaka kong'a amariogo bono. korwa kareee ekero nakarigesi chire esukuru amaiso ane ngong'atia arenge, ki nkorigereria egento ekerabu, nkorigia narenge amariga aiteka, naende oma nkoeagia arenge korwa abwo magega. Naki bono buna yaigete iga bwango iga naria achagete eshida echio chia okong'atia, agaika bono agasira. Buna bono nachagete erio riachagete erimo nari nachagete koribekera eriogo bono, intwe tore batato yeah. Inche nkorora narenge no noria onde ere nabaiboire bo, omo omomura oyo otama, ere nabaiboire bo igo ninche bweka emechando oyo ocha rende bwango iga. Bono eshida ngochiere abarakiri rende magokoro nara, na sokoro noare, naye chicousin nchire chiarenge iga nochire nabo bagochi baracha barankonya eside ya endagera, na gosibia chianga iga, na koabusa omochie, nogochia ekero okogenda noo ehaja, nihawa wananisaidianga. Ninsomete korwa inse eight naigete, korwa nakorete eight nilimaliza 2018. Sikuendelea na masomo kwa sababu mzee mwenye tulikuwa na yeye alikuja akaaga ndio nikawacha shule nikaendelea sasa kuji nkagenderera bono ko- gokora na inche ekere ng'egendereria ase obogima, juu ninche natigarete aa na omoisia oyo na oyo ominto omoiseke narenge ororo. Rieta riane nkorokwa Tina Kerubo, omogaka Misati, oywo ore omomura omonene bwa omochie oyo. Ore oyo sokoro ya omwana akobwatia omogaka one. Bono omwana nabo bakina mama omwabo nabo babakina kobanya nyomba abana batato, lakini ebahati embe agasira. Riasira baba omwabo ore kobarera nere agasira, uncle yaye orenge oyomo agasira. Bono omonto bwa omoerio na omogaka oyo momura ominto, nere orwara, nere agasira, ekero asira akabatia bare egetii igoro. Bono konya ngochia ere ekonda orente ebinto bia okorema okora kende gionsi onte bwerageria, bono oikire obire. Bono tobwate omoichano ng'a ng'aki ekonyarekana ko ng'aki bakoragera, bare boka mbabwati onde magega na bosio mbarochi. Eh inche namokinia korwa obwana buna ng'ina akomanya omonyorete nyomba natore na ng'ina koro tokomobwate gocha gocha, lakini naigete gati ekero kogenda esukuru agataka koirwa wiring eria akorete eight, amaiso agasinya, amatiba arosia ochia korosia wiring maiso agasinya. Bono agasinya kenya ebirwa bia mogondo, bono mogondo onye nkoerageria atabwati bokong'u konyora. Bono mbono yaikire buna buna ya atichire amaiso iga. Inche ase amarieta ane nkorokwa Paulina Nyanchama Marube, omwana oyo na omochokoro one nka iga, buna aiboire nabo akinete iga iga, omwana oyo ng'ina abaiborete iga iga ng'ina na omoiseke, tabwate bwoye, abana aba iga iga na abachokoro, ng'ina tabwate bwoye, agasira akabatiga iga iga. Babeire na ng'ina koro gocha gocha na sokoro yabo, ng'ina koro agacha agasira. Ng'ina koro agasira uncle yabo agasira orenge oyomo, bagatigara na sokoro yabo, sokoro yabo nere oimokire osirire, otigire omwana oyo. Omwana oyo nasomete, na eight akorete, tachieti kogenda sukuru, gasi ende teiyo are gokora egasi agokora na oboremi na mechengo eywo nateba. Mpaka bono igo naikerete igo nachete korwara iga, ere na oboremi, nere ore gokora orageria oyo omwabo, nere ore goekorera, atemire komorwaria. Buna bono erio omoise namoireteeee nyanko, namoira nyanko erio bare gocha korwaria amaiso, inche namoirete, tokagenda ororo, agapimwa amaiso aywo, nkarikerwa ekadi gete ngatebiwa ng'a naraboretiwe ng'ai mwamoirire ngateba twamoirire nyagetari, twamoirete nyanchwa, togacha tokamoira general, ekero airwe general nabo are konya koewa amariogo korwa ekero yaika bono nonye na chibesa chikabora mpaka nonye na eriogo erio bono are kobekerwa amaiso, rigasinya, akaba igo, mpaka eri twachete kogenda nyango, nkaewa eform, akarikerwa rende, nkarikerwa ekadi ngatebiwa, chitariki isano nkore ki, moire nyanchwa, omonyagitari omonene ache komorora. Twaimoka akairwa nyanchwa abwo, ekero airwe nyanchwa nabegetwe chimasini chionsi pi, ekero abekwa chimasini chionsi pi nchiaikerete chigoteba ng'a omaene omwana oyo moiso oye takorora, eywo ase aikeire maiso aye takorora, tatiga arairwe esukuru eria ya okonya koarokiwa iga, achie gosomiwa. Naboigo oyio ore buna sokoro yaye nigo anyarire koba kagoteba ng'a nigo banyarire koba bakomwonchokania chinyagitari chinyinge, korende mbaranyare koba bakonyora obokonyi bw'okobwena bw'amaiso ayio. Twatemire korwanerera omwana oyo, egere nere anyore obokonyi, buna efamiri twatemire gosuguma. Tatiga yaikeire bono, ntori kooooikeria buya iga ase eng'encho ya ebitoki, tokonye omwana oyo. Bono narenge gosaba iga, omweshimiwaaa Ibrahim Ngubo, omo mca oito, inche omogavana Simba Arati, amo na omojumbe oito Zairi Chanda, arenge gotema ase basoiye okoboko kwabo omo omobuko, batokonyere omwana oyo ase eng'encho twaremeirwe, buna akonya goeta eta ngoteba mono mono omo omweshimiwa Chanda, nkorora nkorware ebinto taba ao ao buna amarangeti, emeito, ebinto ao ao. Naye nkomosaba, nere arengereria omochie oyo, atokonyere omwana oyo, buna abwate okogoni bwa okogenda nyagetari anyore obo obo oboringori mono, tomanye ng'a nanyare korora ase eng'encho twatemire ase twatemire. Egento naye ngosaba omo ekenene, tonyore obokonyi egere togenderere gaki ase eng'encho ya omwana oyo oito ochandekire ase chingaki chi. Na bono nigo baborire Omosamaria omuya anyare koba kagwesokia na kobaa obokonyi bw'endagera, naboigo nonya ne chibesa chinanyare koba chikobakonya na komoira esukuru eria y'oborema, eria gochia konyara koba gakwegendereria amo nobogima. Inche gaki nataka nyore obokonyi enchera toranyare kwegendereria nyore nonye na ebesa, egere eranyare ko nyore nonye na eriogo ri egere ki ndaende nonye nyagetari, nyore eriogo rimbweni. Ogosaba kwane gochia ase omobunge o Nyaribari Chache, gaki ndasaba atokonye, tonyore nonye na eriogo, gaki erinde gose nimbwene, egere nyare konyora koba ki nkoegendereria buna narenge abwo kare. Okay, nonye na omosamaria omuya oranche goesokia, gaki togosaba ankonye, ankonye, nyore eriogo gaki na inche nintamaneti ndore buna nare korora konya, ninda naende nimbakere mbuya mono ase oyo oranche gotokonya. Nago ngochakera omogambi oito Simba Arati, atokonye omosigo oyo, na Sairi Chanda, naende kwanza namoakerete ekura. Naende manye gocha Ibrahim Ongubo, nere omo mca o nkaa, ba baigwe eriogi eri gaki batokonyere omwana oyo. Bono twagania ng'a Nyasaye tagwancha obokonyi onde mosamaria onde atoke omuya, akonye rende bono buna bare babere iga bakonye gose mbakonyeke banyare ya okorinda nere enkong'u enda. Tonyore enda, korosia nkobwati bokong'u, naende keranyarekane Nyasaye akore obwancha arore, nabo torende ng'a mbuya mono. Bono ekenyoro giato aa Nyanguru. Matibo, omochie omokwaa, eh. Bono twagania ng'a Nyasaye tagwancha obokonyi onde mosamaria onde atoke omuya, akonye rende bono buna bare babere iga bakonye gose mbakonyeke banyare ya okorinda nere enkong'u enda. Tonyore enda, korosia nkobwati bokong'u, naende keranyarekane Nyasaye akore obwancha arore, nabo torende ng'a mbuya mono. Bono ekenyoro giato aa Nyanguru, Matibo, omochie omokwaa. Onde bwensi ore igoro riogi eri togokwana tokorera iga, amokonye, Twensi atogoisire omosigo tore ng'a omwana oyo okonyekire, anyore ekio okoria anyore na na atache nere atare, eh nabo togosaba obokonyi, obo togosaba mosamaria onde bwensi atokonye. Abachumbe baito, chigavana, na simba arati gaki, Ibrahim nguba, Sairi chanda, okogania gwaito gaki tokonyere omwana oyo, buna bono iga aenda nyagetari nyanchwa ase arikerwa korwa arikeire ng'a airwe esukuru, mware goancha mosoe motobwatisi agende esukuru eywo, okwo nakwo okogania gwaito gaki togosaba. Motokonye gaki egavana yaito simba arati, tokonye gaki, Ibrahim nguba na Sairi chanda, ninwe abare abanto baito tobwate iga iga, tokonye gaki, okwo nakwo okogania gwaito. Joseph Nyagaka, Vuna TV.